Zaka za m'mbuyomu kusanatulukire YouTube oyimba ankagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana kuti anthu nyimbo zawo ziwafikire komanso kuzimvera ngakhalenso kuonera. Ankagwiritsa ntchito ma CD kapena kuti ma compact disc kuti anthu amvere komanso kuvina nyimbo zawo mu makaseti. Ndipo ngati atulutsa video ya nyimboyo ankagwiritsa ntchito ma DVD kapena kuti digital versatile disc kuti anthu aonere nyimbo zawo m'malo osiyanasiyana. Mukusintha pang'ono kunatulukira ma memory card amene anthu akayikamo nyimbo zawo komanso ma video ya nyimbozo kuti ifikire anthu osiyanasiyana. Unalitu moyo wovuta kwambiri ndipo zinkakhala zovuta kwambiri kuti oyimba aziwe kuti nyimbo yake amvera anthu angati komanso aonera anthu angati. Anthu ankagula ma DVD kuti akaonere nyimbozi pa zipangizo zawo. Izi zinali zinthu zovuta chifukwa chokuti ndi anthu ochepa okha amene anali ndi zipangizo zoti akhoza kuonera ma video a nyimbo za oyimba amenewo. Tanenera kale zidali zovuta kwa oyimba kuti aziwe kuti nyimbo yanga imene ndayimba amvera komanso kuonera anthu angati chifukwa chokuti ma DVD amene ankagulitsa ndi amene ankangowerengesa kuti amenewo ndi amene anthu aonerera. Komatu anthu akagula ma DVD wa ankagwiritsa ntchito mabanja mwawo kuonera anthu ochuluka ngakhalenso malo onesera ma video, ndipo izi sankawerengesa chifukwa sankaziwa kumene DVD ikupita. Komatu pano moyo unasintha, kunatulukira ma platforms osiyanasiyana amene amati oyimba akayimba nyimbo zawo amayika nyimbozo komanso ma videos yawo. Ndipo pano oyimba ngati wayimba nyimbo nkujambula video yake amabwera pano pa YouTube kuzapanga upload nyimbo yake pamuzi pano. Padusa zaka zingapo, zaka zoposa 15 chitulukireni YouTube mdziko lino, ndipo oyimba akhala kuyika nyimbo zawo pano pa YouTube. Ndipo nyimbozi pamene ayika pano amachita kuziwa kuti nyimbo yanga anthu ayikonda ochuluka motere, nyimbo yanga aonera anthu ochuluka motere. Ndipo pano pali mpikisano. Zosangalatsa nchakuti pamene oyimba ayikaso ma video awo pano pa YouTube amapeza ndithu mapindu angapo. Ndipo kuchokera pa nthawi imene oyimba anazindikira za chinthu chimenechi kuti akhoza kumayika nyimbo zawo pano pa YouTube, pakhala kusintha kwakukulu pofika mzaka zinozi chifukwa nyimbo kaoneredwe kakhala kakusintha kwambiri. Ndiyeno mu video ino tiona ma video a nyimbo 10 zoyambirira zimene zakhala zikuoneredwa kwambiri kuchokera pa nthawi imene oyimba anayamba kuyika ma video pamuzi pano. Tiye tikhale limodzi mu video yonseyi chifukwa mudabwa ndi ma video a nyimbo 10 zoyambirira zimene zikupezeka mu mndandanda umenewu, nyimbo zimene zakhala zikuoneredwa kwambiri chambireni mzaka za m'mbuyomo anthu oyimba kuyika nyimbo zawo pano pa YouTube. Mudabwa chifukwa ngakhale anthu ena okuti anasiya kuyimba ndipo ena panobe ali mu music industry, nyimbo zawo zikupezeka kuti zaoneredwa ndi anthu ochuluka zedi. Tatiye tikhalire limodzi, muli ndine ONB Square. Muchadafotokozera kale pa nthawi imene oyimba adayamba kuyika nyimbo zawo pano pa YouTube sizinkaoneredwa kwambiri kusiyana ndi masiku ano. Masiku ano oyimba akuno kwathu anapanga improve kwambiri. Mosataya nthawi tateni tiyambe mndandanda umenewu ndi pa nomba 10. Kodi kuchokera pa nthawi imene oyimba anayamba kupanga upload nyimbo zawo pano pa YouTube ndi nyimbo iyi pofika pano mchaka cha 2026 yaoneredwa kwambiri. Tiyambe ndi pa nomba 10. Pa nomba 10 pakupezeka video imene mutu wake ndi Pencil, imene oyimba wake ndi Dream, ndipo nyimbo inapangidwa upload kapena kuti inayikidwa pano pa YouTube pa November 7 mu chaka cha 2025. Ndipo pofika pano nyimbo imene yaoneredwa ndi anthu okwana 10,203,189. Dream Pencil pa nomba 10.
Osayiwala mndandanda ndi wa nyimbo zimene zaoneredwa kwambiri kuchokera mu nthawi imene oyimba anayamba kuyika nyimbo zawo pano pa YouTube mzaka za ma 2000. Pano tifike pa number 9. Pa number 9 pali nyimbo imene mutu wake ndi Temporary. Ya ndani pa number 8 pakupezeka video ya nyimbo ya Onesmus imene mutu wake ndi Controller. Video imene inayikidwa pano pa YouTube pa 1 April mu chaka chija cha 2024. Ndipo nyimbo imeneyi pofika pano ili ndi ma views kapena kuti yaoneredwa ndi anthu okwana 10,089,198. Pa number 8 pakupezeka nyimbo imene ya Onesmus Controller. Wasandisiya ndekha tikafikire limodzi mpaka pa number 1 tione kuti kodi mu dziko lonse lino la Malawi ndi nyimbo iti imene yaoneredwa kwambiri kuposa nyimbo zinzake mu zaka zonsezi kufika pano. Pano tikwere pa number 7. Pa number 7 pakupezeka video ya nyimbo ya Patience na Madingo, ndipo nyimboyi mutu wake ndi Tuli. Videoyi inapangidwa upload pano pa YouTube pa February 5 mu chaka cha 2025, ndipo pofika pano nyimbo imeneyi yaoneredwa ndi anthu okwana 11,304,776. Pa number 7 na Madingo Tuli. Pano tisike mu mndandanda umene tifike pa number 6. Pa number 6 pakupezeka video ya nyimbo imene anayimba Gidesi Chalamanda komanso Dr. Patience na Madingo imene mutu wake ndi Lineho. Ndipo nyimboyi anayika pano pa YouTube pa June 10 mchaka chija cha 2021. Tingati panopa ndithu zaka 6 sadusapo chikireni nyimbo imeneyi pamuzi pano. Ndipo pofika pano nyimboyi yaoneredwa ndi anthu okwana 11,487,461. Pa number 6 Gidesi Chalamanda Lineho. Mambo wanga atamwalira ndatsalandika. Gondo mama, gondo une mama mwe, gondo mama Chalamanda Zafera moenda we. gondo mama, Gondo une mama mwe. Gondo Pano sono tifike pa number 5. Kodi pa number 5 mu mndandanda umenewu muli video iti. Pa number 5 pakupezeka video ya nyimbo ya Dremo imene mutu wake ndi Trailer. Nyimbo imeneyi anayika pano pa YouTube pa January 15 mchaka chija cha 2024. Ndithu zaka ziwiri zadusapo. Kodi pofika pano yaoneredwa ndi anthu okwana ngati? Pofika pano nyimbo imeneyi yaoneredwa ndi anthu okwana 11,818,173. Pa number 5 nyimbo imeneyi ya Dremo Trailer. Pofika pano pafupifupi aliyense akuzifunsa kuti nchifukwa chani mndandanda umenewu nyimbo zimene zikupezeka ndi zaka za ma 2021 kufika mchaka chino cha 2026 osati 2019 kusika m'musi. Vuto sife, vuto sinu, kungoti mu nthawi imeneyo zaka zimene za mbuyozi zikuonesa kuti anthu ambiri sankapezeka pano pa YouTube, koma mzaka zimenezi anthu ayamba kupezeka pa YouTube chifukwa cha kupezeka kwa zipangizo zolowera pamuzi pano. Komatu musayiwale mndandanda umenewu ndi wa nyimbo zimene zaoneredwa kwambiri kuchoka pa nthawi imene oyimba anayamba kuyika nyimbo zawo pano pa YouTube. Pano tigwere pa number 4. Pa number 4 pakupezeka nyimbo ya Eli Njuchi imene mutu wake ndi ya Free. Pa number 3 pakupezeka video ya nyimbo ya Dremo imene mutu wake ndi Joker. Nyimbo imeneyi anayisiya pamuzi pano pa 5 January mchaka chija cha 2026, chaka chomwe chino ndithu. Koma nyimbo imeneyi ikupezeka nawo mndandanda wa nyimbo zimene zaoneredwa mzaka zonse zimene oyimba akhala akuyika nyimbo zawo pano pa YouTube. Si zinthu zophweka. Nyimbo imeneyi pofika pano yaoneredwa ndi anthu okwana 15 million. Pa number 3 Dremo Joker.
Pang'ono sopano tikufika chakumapeto ndipo pano titere pa nomba 2. Kodi pa nomba 2 pakupezeka video ya nyimbo ya ndani? Pa nomba 2 pakupezeka video ya nyimbo ya Dream imene mutu wake ndi Magini. Ndipo nyimbo imene Dream anayika pamuzi pano pa 29 December mchaka chija cha 2024, tingati pakudusano zaka ziwiri zokha. Koma nyimbo imene yapezeka pa nomba 2 pa nyimbo zonse zimene zakhala zikuyikidwa pamuzi pano kuyambira pachiyambi. Kodi nyimbo imeneyi pofika pano yaoneredwa ndi anthu angati? Nyimbo imeneyi pano ili ndi ma views pano pa YouTube okwana 19 million. Izi ndi zinthu zapamwamba zedi. Pa nomba 2 pakupezeka Dream Magini. Ino sopano ndi nthawi imene wina aliyense moyo wake pamene akuonera video ngati amakhala akuyembekezera. Pano tikufuna tione video imene ndina manyonyolo katakwe pankani ya mavideo onse amene akhala akuyikidwa pamuzi pano. Kodi ndi nyimbo iti imene video yake yakhala ikuoneredwa kwambiri mzaka zonsezi pano pa YouTube, nanga wimba wake ndi ndani? Tati tifike pa nomba 1 kuti ndi video iti imene yaoneredwa kuposa video ina iliyonse ku Malawi kuno, ndipo palibe nyimbo ina iliyonse imene yaoneredwa kuposa imeneyi. Pa nomba 1 pakupezeka nyimbo ya KOK imene mutu wake ndi Panapwanya, imene anayimba ndi Yo Maps komanso Prince Love. Video yake inayikidwa pamuzi pano pa 12 April mchaka chija cha 2024, tingati yangothanso zaka ziwiri koma yabolezeratu. Ndipo pofika pano nyimbo imeneyi yaoneredwa ndi anthu okwana 33 million kuposa chiwerengero cha anthu a mdziko lino la Malawi. Tingatitu anthu amaonera mobwereza nyimbo imeneyi. Pa nomba 1 KOK Panapwanya. Uwu unali mndandanda wa mavideo a nyimbo 10 zoyambilira zimene zaoneredwa kwambiri mzaka zonsezi pamene oyimba adayamba kuyika nyimbo zawo pano pa YouTube. Ndipo chokomodwitsa mu mndandanda umenewo simunapezeke nyimbo ya msungwana wina aliyense amene amayimba kuno ku Malawi. Ndipo mwinanso mu mndandanda umenewo muli anthu amene simunaganizirepo, ndipo nyimbo zake zambiri ndizoyambira ma 2020 kufika mchaka chino cha 2026. Koma ndi chikhulupiriro kuti mu video salira tikamazapanganso video ngati nyimbo za sikana ngapo ndithu zizapezeka mu mndandanda umenewo, ndipo muzapezeka nyimbo zimene zaoneredwa ndi mamiliyoni a anthu ochuluka zedi. Unali ndine ONB Square. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ino komanso kupanga like komanso share video ino. Tiye tikumane mu video yosatira. Kupelewera zambiri zikudusa.